Kisama Heritage Village te etia chuli thake Hornbill Festival te activities alag alag jai thake homoi business kuria manu khan network bia thakia diktar samna kuri ase. Hornbill TV ke kotha kuri homoi entrepreneurs khan pra network issue thaki kena transactions kuribole napare opor tai khan laga chinta janai dishe. Abi details sabo reporter Kekisino Keho logote. Hornbill TV, etia yate age reports khan bi kuri kena ahi ase Hornbill Festival Kisama te. Aru etu laga ground report kuri kena ahi thaka nishina moikhan aji alag alag reports khan bi kuri ase hoile aji moikhan bishi important report ekta, issue ekta raise kurile mon thaka toh etia Kisama te server issue thakia laga. Aru kunba manu toh bishi manu ajikali moikhan modern day age te toh online pra hi poisa bishi bhag tera aru tera khan kunba manu toh cash nathaki jai kena online payment khan bi kuri jai. Hoile bi moikhan yate entrepreneurs khan ke kotha kura toh tahan manu bishi bi server issue, kuntu internet issue koi, itu bishi issue face kuri ase aru manu khan online payment khan hoile bi delay hoi kena napari kena bishi diri yate customers khan bi thaki ja aru itu issue face kura bi dikhi pa ase aru itu bishi sad ekta ase. Aru moikhan itu ekta report kura awareness ekta ase aru biswas ase thik concern department khan ke hoile bi punchi kena itu towards the end days, 10th, 9th day khan te kuntu te manu bishi ahibo, itu time te issue itu bi solve hoi jabo koine biswas ase. Itu la age moikhan yate moikhan la business men, women, entrepreneurs khan ke kotha kuri kena itu server issue etia thakia laga moikhan discuss kuribo. Aru stall la naam ki ase? Acha, moi la naam Nitu Vilio ase aru moikhan la stall naam tu The Rumbling Spoons ase. To moikhan etia hudibole mon thaka manu bishi bi itu server network issue la koa ase, apni khan itu problem face kuri ase na nai? Hoi, moikhan etu tourist khan aha khan tu na, sob manu cash nubukhe. To tahan online payment try kuro time te network failure na, network bia thaka tu, internet bia thaka tu, transaction fail hoi, aru inconvenience hoi na, moikhan etu problem face kuri ase. Request tu ki ase? Ene concern department khan ke request thaka tu etu internet na, if they provide better internet service aru etu wifi khan hoile bi enia connect kurile to future next year ene moikhan 25th hobole ase Hornbill. To etu time te Hornbill Festival 25th time te wifi khan bhal thakile moikhan transaction easy hoise koile to ene moikhan yate stall te boha khan bi, like, we can't carry that much cash with us. So if it's online payment, to moikhan account te ahi jabo. To etu easy hoi jai moikhan karne bi na. Etu karne we expect better internet facility here in this area so that we can do more better transaction na. Thank you for speaking to us. Thank you. Moikhan la stall te tu moikhan clothes, hoodies, t-shirts. These are stickers. Yes, these are stickers. We have t-shirts and we have hoodies also. Moikhan apni ke kiba hudibole mon ja, ajikali yate Hornbill Festival te server network issue hoine online payment khan bi tan hua ase koishe na, ekbar itu apni khan itu la problem kina face kuri ase? Okay, customers khan to bishi ahe na. Hoile bi, because of the payment issue, we are not able to, you know, sometimes we are not able to sell also because of the payment issue. And then most of the tourists and travelers, they don't carry much cash nowadays. So that is the issue that is happening around. So that means apni khan saman khan bika time te bi kunba time te payment naparia karne manu khan jai jai. Yes, we have had incident of one, two incident like that. Okay, so what would be your appeal to the concerned department? Etia this time to, like, 2 days he, 2, 3 days he bachi na ase na. Hoile bi next time to ena hua to it will be very difficult for the business people also. So itu to jaldi resolve kurile bhal. So see, moikhan Kisama te etia Hornbill Festival te server issue thakia dikhi ase, internet issue aru online payment khan naparia la na, apni itu problem tu kinika face kuri ase apni bi? Oi, manu khan aina tahan pay bole try kuri ase, hoile tahan dibole napai na. Ki koi, cash hi de ase instead of online payment na. Tu server issue thakia nimite. Hoi, network bia karne na. Aro kunba sim tu network bia thake aro Jio, khali Jio hi bhal ase, etu karne moikhan hi tahan ke hotspot dina he online kuri de. Sabi, moikhan etia yate ekta main issue face kuri thaka toh online payment laga issue thakia la moikhan dikhi pa ase. Hi, apni khan yate ki bika ase? Handloom la saman khan ase. All right, okay. Handloom la saman khan aru apni khan la stall la naam ki ase? Tiajum la handloom and handicraft ase. Okay, all right. Aru moi ekta kiba hudibole mon ja, ajikali etia yate Hornbill Festival e saman bika manu khan server network issue thakia nimite online transaction ula ase koa ase. What would you like to say on that? Problem bishi hoise na, manu online na kuro na, napai na jai jise manu na. Na aru wapas nahai aru na. Ya, hoi, olop bishi jai na wapas nai na hoi jise. What would be your request to the concerned department? Issue olop joldi na bhal kurile bhal hobo. Thank you for speaking to us, man. Welcome. Man, itia itu laga ground report kuria do government ke concerned department khan ke hoile bi reach out kuri kene at least for the last 2 days, 9 aru 10 de hoile do itu issue bi solve kuri dile bhal hobo. Acha, bro, apni khan yate itu dao khan aru bamboo la saman khan bika ase, aru in fact yate QR code scanner thakia la bi dikhi pa ase na. To moikhan itia yate saman bika khan server network issue face kuri kena online transaction naparia la bi huni ase. Apni to kinika ase? Enika la tu hoi, olop solop to problem to ase, hoile bi iman enika bia enika to nohoi, bhal jai ase. Thank you for speaking to us and we wish you the best. Man, itia yate brother ekjon lo kotha koise aru yate stall number 54 te. Hi, apni dao khan aru itu spade khan bika ase na? To apni la stall la naam ki ase? Itu to Craft Council of Nagaland la kiba te ase. Moikhan itu la department la kiba para ase moikhan. So how is your business going on? And then itia yate server network issue thakia nimite manu entrepreneurs khan dukh pa ase, especially online transaction karne. To apni to kineka ase? Itu to like ketia manu rush hobo itu time te moikhan kiba hoi ase na, like network to jai mo jai na, to itu karne ase. Nohole to like ketia manu olop komti hobo, network to thik ase. What's the name of your stall and what are you selling here? Our department is from TRIFED. It's under Ministry of Tribal Affairs, and our name is Our Tribes India, and we sell every tribal products from different parts of India, and we have a store here at Kohima also, at high school area. We have a store, showroom, yeah. So I just wanted to ask you on something. I'm sure definitely you're getting customers out here and people are coming to purchase. So there is an issue entrepreneurs are facing, that is the server issue. So how about you? How is this server issue affecting you? Not much, actually. Server issue is here, but you can understand it's a hill station, so there is a problem in server also. But we are not facing that much problem here. Apni la stall la naam ki ase and what is your name? Moi la naam tu Joy ase, and the name of my stall is JK Tribal Enterprise. So JK is me. Alright, moikhan itia ekta issue face kuri thaka server laga issue yate festival te, especially stall owners khan aru customers khan issue face kuri ase. Itu upor te apni kineka ase apni la experience to? Acha, yate like generally like Kisama te tu we always have network issues na. To itu network issue thaka tu not only for payments but nohole phone call kura time te bi bishi like digdar hoi jai. But especially since I am a stall owner, when tourists come and then they make a payment, to takhan scan kura piche te payment to ki transaction to complete nohoi. Ena hoina takhan groups te aha to ekjon thaki kena charjon pasjon to rukhe. To itu kuribo napari kena ami khan, we end up not being able to make a sale. So it really hits us on our sales. Enia hoi jai. Aro like one suggestion I would like to make is, itu Hornbill tu iman dangor event ase na, and then it is really, I know the organizers are doing a great and fantastic job, but nohole ekta small feedback tu, I think if they can place Wi-Fi here in the pavilion, bamboo pavilion, aru stalls alag alag khan de na, I mean they can tie up with Jio or Airtel inika hoi kena takhan karne bi promotion hobo. If you have Wi-Fi, then our lives will be easier. Aro poisa bi aro moikhan bishi kamabo paribo. Kile koile iman dukh para yate buhi ase. To sell kuribo naparile, you know, it's difficult. So please take this as a positive feedback. Thank you for speaking to us. To itu thakishe To etu thakishe Hornbill TV pra yate ahi kena stall owners khan ke yate tai khan laga business upor kotha kura. In fact, specifically etu network issue face kuri ase hoishe, server issue. To moikhan yate kotha kura manu bishi bhag bi server issue thaki ja nimite online transaction khan dukh pai, dukh digdari pai ja la dikhi pa ase hoishe. To tahan to bishi bhag manu to hope kura to next year te to etu issue te sai dibi koi ase. Aru if at all etu aji date 8 hoishe aru 9 aru 10 te manu khan to bishi turn up kuribole bi pare last 2 days hua nimite. Etu karne etu laga issue bi sai kena etu deal kuribo parile bishi bhal hobo nishina ase koine ekta janai di ase. Itya karne iman hobo. Hornbill TV apni khan ke etu nishina updates khan ani thakibo. Moi reporter Kekresenyo Kehua with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Kisama.